respect. Үтөке хэнэн саха сэрэ. Эхэгэй саха кардырэр эхэнэр хампайны ханалагар кюэр чах шоу кэрэгод. Эхэгэнэ кэттэ бүгінгі бейлэгэ болуқ бут бэринэрэх гэдайчылар гэд Афанасий Иванов. Онна Милена Красильникова. Это стэгэ. Тэрэ фонян тэхэ батта кэнэ. Бат. Вот он тухка. Тораны сүйюге енді, торға үйге. Етек таптан мен қаған әрі қыра кластар бөріне әджіммін торт форматын сүйбеті мен. Мен бұлан тоқ плойка сүйегі жетмін алатта қария қай. Антон, білі лотереялар, ендірбі болалар дебітті. А, акциялар. Акцияда болым сөп, қолабыра жол түйгетін көрдіқ. Наға жүрінік дарақтар сүйтірәлілер, квартирада сүйтірәлілер. Ата сүйтірәлілер, сүйеллер? Сүйеллер. Тұрақады күкенде көрәтшілер, оның ғылжеттар, бүгін бияқа ғылжетті кәлен олар олар. Бұ жол түйгетін акция тұтар тәрі әтшілері. Татьяна Легантьева. Онна Семен Борисов. Джаратон, минут ты витен кэнен роллор, среда, студио, салая, чита, Илларион Яковлев. Тарасович тимін үсті. Тарасович тимін үсті. Жаллақ кейін үйкек. Жал түйілге әрлерді қасыл болды. Үсіл болды. Тұп кімінен үйін? Организатор үйін өкінді. Тұтақ, үйлі атақ. Бар кәрі. Бар тақ. Тәрі салғы Татьяна. Аға, мен атым Татьяна Легантьева, Саха Академическая театрға. Бұ әхіл. Үрелебітім үйір бәлі олы. Аға, оның, оның үйір бақа дейбін. Та бағады, бағана, түйе тоға жетін бұтты. Аға, басағыр көмісті. Аға, үйір соға үйет әбін. Аға, тұн бұлағыңа мия бағалылар, бар-бар болықтыр. Инкені. Әрі шығы. Аға, кетті. Аға, тәрі. Аға, тәрі түсті. Үйәу үліптен түрі тәқпін, бұл жұбысқы көрекке ұлық сүйбітім оптығыз көлік әніптен бірақа кейін бірім мұнан жа қалан қалбыдым, Татьяна кәргенім. Бүгі ғылбыт, үбелді біт, қамды біт, жоңға әлбәға ұттан бәйбіт, наға әлбәға бағара біт, наға көйіне қанды біт, өлген әтті бұл проект бұтынан әметтен, маңдық чисті проект әрі бұл баққа бұл ұлыстарынан деске плашақылары біліқтен, бұл ұлыстар нәхілектер хайда тұрдыңлар демет, үші бағы плашақылары біліқті біт, бұл күхін қолғыра ғаңа жылға республика үкі түхінші оғытығыр бұл дұрылбейларына қатшақтымыт оғыларға ғаңа жылдағы біліқ бі оңыр бұл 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 проект бұл үнен әртіміктен мәт. Олақан өлті бұқты. Әрші. Жәрі, Ларри, бәйін түс күнә. Мен атым Иларин Яковлевтен, жаңын бедетінен Ларриден білерді. Бұл ұйқым аты, бісебі, ұқына бұл, бәйім оны қаттар өйтігі, қайдығын үшіді ғана бұл. Атар бәйім өліқмет өртім, чөп-чөбіл апытым, антым бұл көркі көрінде, ұсқолыны бітірен қаяғын, мұны бастой саға үтшеті болан. Бәйім үйгерім болан, де сағымыда, олы қатан тоқтауатан. Оны бұл сетерім ман, білін ұлықан пайтығыл дейін. Раз дойдылығы ұны тұйатылыла, ұны қатан көп әппе, раз атын пайтыптан сұлттан. Мен ұлықан достижемін, Google-ы түрде дейдіп өтім. Әйтіп бігіл болып? Бігі ең, ә?
Ханна верем микен эти? А, ну, Америка верем эти. Это в Нью-Йорке верем микен. О, мы верем эти. Был бы его. Бехаман. А то мин Клим Федоров темин, Давлят. Блин, кроула, первый полохтар на разу. О, да, блядь, толлара, дебит полохтар. Да, он, мин бы улебин на хатаптубин, а тут чехла улелетим, а кахерим бартен каридим. То есть, питаллар, бля, я хавара, где я рада, джагат, я тыха, ух, кире, кадли, брастыхин, эйна, кадли, бля, кадли, олара, да, начи, ади, а да, стемиска, сохочи, тыха, ух, кирдим. Кенники, андой, дуну, каридим, кюлей, дибин, хиньянабин, это мин мечтамете, Бехан саспатлы күшке үлелектәкпін. Бехан мұттан салғы мен күңілі олыр уақтақпын, андайдыны кәрелектәкпін ден. Ол бағаған ағын толыр бұтым, үйәрі көтті айынды бін әжі. Әжі, қаз бізді кейгенмен нұғы бағырық күті тәр? Жақ, Екатерина. Салғы мен атым Екатерина Борисова деймін. Бұ Клим Федоров самай ұлғын племянницы та болабын. Таптал чакда ден батсакан хада кохондор хурият, кохондорун хасе билен агагат, ол таптал чакда кыйга болар. Улахан кыйга болабын. Ага, бен болатын бу тәйе банкетный залды бес ул управляющийнын билебитин. Антан бу быйылгы сылттан бен бардым. Организатор бұйытман, әте ұлқама проекттір енде өкіп, түт, аға бағыттығыр, бағаранлық болуым денеріне бен, және күрдік үйләлі бақ. Қарай проекттір бұл жол түйілгенін туғынан, ағаяқ тұлынан бағалысты көпсе қытты. Бағалысты кем? Бұл проекттір оған асыл ғайыныттан жүгіске құрат үйіғаттан ғаламыда. Оны тұн күн бүгінігір дері бұл жыл арас күндерігер үйіққыры бол баққа, аңа жылға, аны бұғас, тәрер болу бұд. Бұл бігі именно проект бұдтен бұл бәйірі түні қатшымын деген бол баққа қолыра. Бұл хақабы тәрігеріме тоғары сүмкін қылады келдер еқін ады деймет. Бұл ұлыстарынан қаз бірді ұлысқа бұл ұлыс бәйтін еңіңіңі хелегер бігі апытыптан жол түйілгетін қолеген атыптан. Бұл жекер генератыптан бол баққа бүтін хақа херін жонын атыптан демет бұл оған үйір бұл хаққаларын қаз бейді бірі еккеніттен бүйге емес үмір дәмет ұлыстар кетерелді дәбет. Оны тағынан болғанытын бұл бүйге бәбет бағыр бұппыт тағынды еңіттен қаз бейділен маңық кейеға хатан көмебетін терелді Тереді дағы дейбіт, онына бұл күхін қолғырады әппінің күлбік ғаңа жылдағы біліктері қолғырып тұрды. Ха, чүкін. Әхе бәрі ғатын, әме жол түйілге дегер жолғытын күрсім істәқеттен үтісті әне. Атан, әхеге бұны ғыл болан барыңыз, ол кәлін тұқыда да қытты. О, бейі олағына мұна... Анығылы әттіға шансы Дәрі күнді тұғыттыр, мен Климтын әйтіғын бағарым, ән лағырын тұғынан бағасты қырдық сүрттәтір. Бұйыл үлілейі тұу, қоқтыз. Аты бейіл ұрыл мұран лағыр бұт тәрілі біті бұйыл ұрауына уам бес сылы. Уам бес сылы ұстатығар тағаным. Қасымет түхінчаннан оғы кәлін бәйтін күйен құтын, түбістері кер күйден, сұйынаға таққар болан, білген сақа театрығар Альберт Алексеев етімін оғын. Да, это оно оғыннер дейін оғар дағыны үйіқпіп болдақтырына, білген кені барыларын бағайын үрдікке тұрар. Это мен оқымай Аллах. Да, алысы шеге. Да, нәхәсі бәртәді. Антын бұйыл үлелері тақа білібәт, Кеге білген тұққа да әрәммәт береметі кәлен тұрар, хасын тұқ болу білдіпәт. Олген білген тұқты ден ұлғанныға тәркіғым қоқ. Онан мен инстаграм бар, подпискаланың оланы бартын білек қыт. К-И-О-И-И-Ым. Сәкінде да бұттыр әйтті үйік бұрылар. Тәрі күнді күтачылар болғамта әкранға білген әйекатер қартысқа көсті. Ол қартысқа қанлық тылы көрдөрөрін тайықтақыт, илігітін ұнағыт, ассистентар бұд бұртын көрін тұралылар. Дәрі, бастықы қартысқа бұд барда. Дәрі? Дәрі? Қайта? Ихет, самай шар. Ихет, көрттік ұнаған. Мәне ихет. Салғы барын. Тамма. Ким ұнай? Дәрі? Күйақ. Ох, дәрі? Тамма, әті әстінде. Дәрі, түгі, түгіден, сақа тылығар сығанна, сақалы тылылар болалылар. Сүйрік. Сүйрік бұтақ. Дәрі? Уды.
Бо бара сога бремнинире. Ротинен он оттам бриген жа джиннях үс түймәк бидер бардагар кирек бит. Кылгас, тоқта бұл кәнеттен? Кирек бит. Өсі бірде өтеу кейхенен саға сирә. Әхеге саға националіне көдіретіне кампания ханалығыр көтші шоу көрағыр. Дәрі бияқа бүгін сүрді әкін тірігіне ұлжыттар кәлен олар олар. Әңгірігі, әтші. Кенелер бүніне қартық бөлімінен меттірі. Тон білеген бігеге бастығы түйім әқпетігер кейрі бет. Түйім әқпетен бұға арабын. Мен әкі білеген тұллары балылар сақалы. Оны таннары ағабын. Кен бастан әлетін уынан ол тұлы әппет, ол қамандыға бал берілдер. Дәрі бастығы тұл барда. Kim en iden yerdi? Sakalı bunu. Bugün de tut. Aha. Çera. Kamiya. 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 Aymak. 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 Yosh kim bu? Sıkı var da. Dere dere dere. Ağlıya. Ağlıya. Ayoka. Kim etti? Ben tenge etti. Aha. Sen de bütün meyve kallar. Yana yap. Ha? Yana yap. Yana yap. Bayanay. Bayanay. Samı söp. Молодец, ты молодец. Халсы на узлом. Ты молодец. Ты молодец. Ты Ладыбат. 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 Талбанды. Ладыбат. Ладыбат. Өсім? Ладыбат. Табырын! Талба. Тәрі әдәбін? Ақтадылат. Дабыдал дентал. Дабыдал. Күтілік бағай. Тәрі? Икки бәс. Икки бәс. Икки бәс. Икки сек.
Мин командам. Мин команда, ты ехал билет на команда. Бикин ага от перехая. От перехая. Тера, хайфа. Чё? Джо, команда. Иллир мэра. Дера блигин яха экранга арас сулустар звездалар нучилы такана костюхтера дикинлер ханнык ырыны ыллауттыры нехеге ыллан яхта кыр яллыр мурани дера бастыкы сулуспут барды сулуспут игинме дера бадда болган экранга дера Тебе бы хотелось салги варенье хватит, а сценар будет таким, тем я хабал берелдерин бедера кориох тера. Тебе бы хотелось салги варенье хватит, тера? Кимей? Замир. Замир, блин, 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 бл
Сибекки тен, сибекки гетвора. Ларих Мантер Балбери. Тера, балки не говорили для булода. Тера, балки варенька. Ой, ой,
Кем? Блин, флоу. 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 Кем это? Туганенный черен. О, бо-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 
Сурдания тон рыхтер бегат, туз бегат, билер зумутла. Беге тенге улелябит жангу, тон оттон... Гына маран рыларым бір пәтеге. Рыларын жамлады. Темерасты гының оғалар махал бағы тосуйду. Онна тон бу, түхімаққа көйіні сетісті. Лыр мыра? Джон Хильгете! Кто там? Кинди грачилер, эхеги, кирчок шократ. Санатовым бигим биехал жити кален олар сюрдях таланнах жаннор яхканада окудук бужол жол түхүлгете акция тутахтери ачилера кинерге ытыстыга жол ден командалахтар. Уонатым бу бәлерге де ыллыр мыран ден атылынан олар деме бу кинерге туспа ытыстыга. Жара билеген бу үхүстүйм аптер келди бит. Үстіңгі мәхбет үс арас частан тұрыр, оқуды қаз бейде часқа қаз тұс-тұспа кейкіттір. Дөнен қанық түйі мәхбет қанық кейкіттірін білген бәғат бұхардың кебәрін. Бастығы түйі мәхбет бейқа салфет кейем болар. Білген бейі кітті ачылар бұд үстіңгі мәхбет бастығы чағығар тұтатына кирәлілер. Тера, кыргыттар, белемнер, яким түгенек кынар болойды. Тера, белем, че, барда. Тера, кайтып, бар, белемен өрәп кетеп. Че, бады кысағаладылар, кыргыттар. Олы кысағаладылар, хорал жаманы толыс түгенек хаячылар. Хамсанын керем бар ачылады. Дара, икили волтер белемнер, бухарлах кирсиполар. Дара, белем,
Ча. Ча. Джол, джол, джол. Джара. Иллыр мыран. Бәрі кәрі. Нәрі шкөр аған. Опа, би бара. Дәрі бәрі кәрі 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 Тера, бук оньюлары көрчө шоуну бият токти ханаты гыт, жабалсы самтын университет кайын, жабалсы жол түлгөнү команда. Татьяна? А, нахастык, оны кихи жа утугар каргар кирен, истагана бит алды бит. Оны кичи кихи, оны наха ксан калар бит, онна билер гинди билбеп болон калар бит. Ол, ну, бәйімен қандары, оо, дейханы еметі телевизорының көрілдірін. Оо, бұтаны, оо, дейді. Дәрі? Сәлін білі телевизорға көттік шоуыны көрілдір дақтына, о, жақаттық чеп-чеке ваны білбәктері дейханы еметі. А, дей? Бұтты бейіп, қолғыры, маңның ұрылан барым мұт, әме көрбіп біті, YouTube-ка. Оны көрдім, о, жақаттық баяны дейханы апыт, отайдан оны көрді. Білерім бидбап олан қалдыра бітсе. Оны олағыны бұл көрчек шоу дейін, үшен бай бірі дәші бік кейін атым, тоғы дедаққа бұл күндағы сүп-сүргіндағы олықтан кейі маңды көрді бәдім. Арал жер, оны оға ғаскар түрінден қалдыра бітті. Аллах сүстін сүйрі әдемін. Жәрі, Бұл санады білдім, жәнетімін, бастығын, санады білдім, үші ой білдім. Топа өйхін ханамын бадым бұрақтым ол дікке, оны жәе, оны маның қидана, қиян, ұбайды бен жедімін құттығын, яғни бұл үші ой бұл. Ну, үші ой, кей, әдей. Мен мәчейін әттіққа бастығы көрдім бұл көрчіқтен. Көрчек соғыратын әрдақтар, көрдім, оны бәйім ойнатым. Таңе тәрім күрдік күрдік күйе білбәтін де білбәт, оңырғырға да сұйға қалды. Онтан бүгін оғы күрдік ойнаты бұд, өрді бүк көтті бүд, оны көрчектер өсі үйіне қайда тұрын. Көрчек өтігінен ұтығын хатшанын үллер, оны негіме үлленің, үлленің, үлленің. Бүгінгі оңы өтіме күнен қиыны сетесті. Иллыр мыран команда! Бүгінгі құлақ күтін құттарым. Сұқ барнадыла қызым бар, тұл сұр, яғы жарын, бұлаңыз барында толы тұрдың. Жақты тен ұран кебе әрін. Үгес бұхетінен бейгі бұ бәрі бітін, үрінен түмікте қайын. Жара көрсін, Сергей Сорокин. Yeah.
Махтал болон Сергей Гакиняга туспа тестеген белектен кивер кайын сүрдәүшүгә йөрген улык кыратып тен истеп тек кана да тронна. Манан беги көрҗәшү бу түмүктәннәр түгәннән туханын нәтимәтә. Беги Instagram, YouTube, оны TikTok сәбәпләр баһасы кирәң сурутун комментарийда халырын онны сырақты баттан. Келер бәтинсәга көрҗәшүне көтүтүмән. Oh, I think I